Alélouya, mèsi Senyè, mèsi Senyè Jézi. Frè é sè, byenvini jòdi-a pou an moman dè pataj. Kè Bondyé béni'w, kè Bondyé fòtifyé'w, kè Bondyé rèlévé'w. Ou ka rété pou an prèmyé fwa, mwen vlé di kè ou an bon plas-la, kè Bondyé béni'w. Alélouya. Alò, frè é sè, jòdi-a mwen vlé palé di jèn. Antankè frè dè Dyé, nou sav nou tout ka pran dé tan pou nou pé jéné. Nou pé fè'y ansanm épi lòt frè, lòt sè, nou pé fè'y osi tousèl. Sé pa entèdi dè jéné tousèl. Paskè nou chak ka chaché entimité nou épi Bondyé, nou ka chaché dévlopé rèlasyon nou épi Jézi. Alò, anndan moman kè ou ka jéné, ou ka antré anndan entimité épi Bondyé, sé la Bondyé kay ba'w dé dirèksyon. Alò, sa mwen vlé palé di jòdi-a, sé sèt difran bagay pou konnèt lè ou ka jéné. Lè nou ka jéné, sé trè enpòtan. Alélouya. Alò, kè Bondyé béni'w é bòn ékout. Avan mwen koumansé, mwen kay mé moman-an lanmen Bondyé, mwen sav i la, i o kontwòl, alélouya. Mé mwen kay pran tan pou di, Senyè Jézi, pran lè plen kontwòl jòdi-a. Amèn. Alélouya. O Senyè dè glwa, Papa, nou prézanté'w moman-sa, nou prézanté'w chak moun, Senyè, kay stopé asou vidéo-sa, kay kouté vidéo-a, Senyè. Papa, kè vréman ou ka touché tjè yo, Senyè, kè ou ka fòtifyé yo, kè ou ka rènouvlé yo, Senyè. Kè yo vréman ka chaché an entimité épi'w, Senyè Jézi, kè yo vlé konsakré kò yo ankò davantaj, Senyè. Mèsi ankò bay tout sa ka chaché'w, Senyè, an lèspri é an vérité. Senyè, ou sé Dyé ka kité kò'w touvé, Senyè. Alò, pran lè plen kontwòl di moman-sa, Senyè, é kè Lèspri Sen ou dirijé mwen an tout choz, o non dè Jézi. Amèn. Alò, mèsi, lafanmi dè Dyé, ou ki ka fè lapé épi Jézi Kris. Alélouya. Mwen pa di'w lapé épi an nonm, pa lapé épi an rèlijyon, mé lapé épi Jézi Kris, paskè sé san'y ki koulé. Sé li ki vini pou achté'w, pou sové'w. Alélouya, nou pa fiksé jé nou asou an nonm, mé nou ka fiksé jé nou asou Jézi. Kè Bondyé édé'w ankò a apwoché di'y davantaj chak jou, o non dè Jézi. Alélouya. Alò, frè é sè, mwen kay éséyé èspliké sèten vèsé an Ézayi 58, vèsé 3 a 7. Ou pé li tout chapit-la si ou lé, alélouya, mé mwen kay èspliké sèten sé vèsé-a. Sé sa mwen ka jwenn ki pa twò difisil a èspliké, pèp dè Dyé, an kréyòl. Alélouya. Sé pou sa i bon osi pou pé li pawòl-la. Alélouya. Kè Bondyé kontinyé béni'w ankò, frè é sè. Nou ka kontinyé grandi, nou ka kontinyé alaji wayòm Bondyé a, paskè travay nou sé évanjélizé, travay nou sé ègzòlté lézen lézòt. Alò, frè é sè, mwen kay koumansé apati dè vèsé 3 an Ézayi chapit 58. Alò, pèp dè Dyé, pèp-la ka mandé Bondyé an kèsyon. Kisa sa ka sèvi yo di jéné si i pa ka wè yo? Poukisa yo ka fè kò yo soufè konsa, yo ka fè nanm yo soufè, si li menm i pa ka fè atansyon a sa yo ka fè a? Alò, Bondyé ka di yo si lè yo ka jéné, yo ka livré kò yo an tout sòt dè panchan. Bondyé ka di yo, jou-a yo ka jéné an, yo ka chaché pwòp plézi yo. Yo ka chaché pwòp plézi yo an fè sa yo vlé. É yo ka toumanté lézòt. Vèsé 4 la ka di kè lè yo ka jéné, yo ka dispité, yo ka babyé épi yonn a lòt, yo ka frapé méchanman dé pwen. É yo pa ka jéné an bon mannyè pou Bondyé pé tann vwa yo. Alò Bondyé ka mandé yo èskè i pé pran plézi anndan an jèn konsa. An jou kè nonm ka aflijé nanm yo, yo ka koubé tèt yo kon an wozo é ka alé alonjé kò yo sou dé sak é dé sann. Èskè sé sa yo ka aplé an jèn ki agréyab a Dyé? Vèsé 6 la, pèp dè Dyé. Bondyé ka di yo, vwasi ki kalté jèn kè i ka pran plézi anndan'y. Sa yo ka détaché les chaînes de la méchanceté, é yo ka délié les liens de la servitude. La yo ka voyé lib les opprimés, é yo ka wonp tout kalté joug. Yo ka brizé tout kalté joug. Vèsé 7 la ka di nou, frè é sè, patajé pen nou avèk moun-lan ki fen an, é fè antré an mézon nou lé maléré san, é fè antré an mézon nou dé moun ki pa ni an lyé pou abité. Si nou ka wè an moun ka maché san lenj, fo nou kouvè'y, é fo pa nou ka détounen kò nou di sanblab nou. Bondyé ka di nou sé kalté modèl jenn sa i ka pran plézi andidan'y. La nou menm ka chaché pwòp délivrans nou, pèp dè Dyé, pas byen souvan avan nou alé libéré moun ki an chenn, avan nou ka brizé joug, pèp dè Dyé, nou menm pou aché pwòp délivrans nou. Alò, sa ka moutré nou, frè é sè, lè nou ka jéné, nou ka jéné pou an bi, nou ka jéné pou Bondyé pé délivré nou. Paskè lè Bondyé délivré nou, nou pé osi fè'y bay lézòt. Bondyé di jenn-lan i ka pran plézi andan'y nan, sé jenn-lan ko nou ka fè dé choz. Paskè Bondyé aplé sé disip-la, i di yo alé toupatou dan lèmond. Alélouya. Nou ka wè pwofèt Ézayi, Bondyé té ja ka itilizé'y pou palé konsa osi. Alélouya, Bondyé vlé nou ka brizé lé joug. Bondyé ka chaché moun ki ka libéré lé moun ki kaptif. Alélouya. Alò, i ni dé moun pafwa ki ka jéné, yo pa menm sav pou ki rézon yo ka jéné. Paskè yo ka fè pati d'an gwoup, gwoup-la ka jéné, yo ka jéné, mé yo pa ni pyès motivasyon, yo pa ni pyès rézon poukisa yo ka jéné. Yo ka fè an grèv dè lafen, pèp dè Dyé, mé sé pa an jenn yo ka fè. Lè ou ka jéné, ou pou ka jéné. Si sé pou gwoup-la ou ka jéné, ou ka jéné pou kè Bondyé édé gwoup-la agrandi, pou Bondyé pé édé tout moun ki an gwoup-la pou alé an bon dirèksyon silon sa Bondyé mandé yo a fè. Alò, prèmyé sa nou wè, nou li Ézayi 58, vèsé 3 a 7. Kon mwen di, ou pé koumansé dépi an prèmyé vèsé-a, ou vé jis a lafen chapit-la. Alélouya, pèp dè Dyé, kon mwen di jòdi-a, mwen vlé palé di sèt bagay pou sav lè ou ka jéné. Alò, frè é sè, niméwo 1, lè ou ka jéné, fo sav pou ki rézon ou ka jéné, kon mwen té ka èspliké toutalè-a. Si ou ka jéné, fo sav poukisa ou ka jéné. Alélouya. Fo ou hamen an tèt ou, ou kay fè 3 jou dè jèn. Pa ègzanp, si ou di ou ka fè 3 jou dè jèn, ében 7 jou dè jèn. I ni moun ka fè 21 jou dè jèn. Alélouya. Sé pa an bagay ki mal. Sa sé rèlasyon'w épi Bondyé. Pèsonn pa ni dwa jijé'w. Pèsonn pa ni dwa kritiké'w. Alò, dézyèm bagay pou sav, lè ou ka jéné, jéné pa ka alé san lapriyè. Lè ou ka jéné, sé pa an grèv dè lafen. I ni moun ka jéné épi yo ka kouri adwat, agòch, adwat, agòch. Ou pé ka travay é ou ka jéné. Mé fo ou sa pran an tan pou pé rètiré kò'w pou pé priyé. Alélouya. Paskè ou pé ka jéné osi pou travay-la, pou lyé-a ou andan'y nan. Alélouya. Mé fo ou ka pran dé tan pou pé priyé. É menm ou ka travay la, ou an aksyon, fo lèspri'w konèkté byen souvan a Lèspri dè Dyé. Fo ou ni an chan an tjè'w, fo ou ka priyé. Mé i pli bon si ou sa jéné lè ou pa ka travay. Lè ou pa ni pyès koté pou alé, ou ka pran 2, 3 jou pou pé jéné. Alélouya. I pli bon konsa, pèp dè Dyé, konsa ou pé konsakré kò'w vréman an sa ou ka fè a, ou pé ni an entimité épi Bondyé. Paskè lè ou ka jéné, sé an moman dentimité, an moman kè ou ka alé a Dyé pou fè konnèt kè ou ka jéné pou sa. Alélouya. Alò, fo ou ka pran tan pou priyé, pou louwé Bondyé, sitou adoré Bondyé. Alélouya. Paskè jèn, priyè pa ka alé san adorasyon, san louwanj. Bondyé menm ka envité nou an Sòm 100, vini, antré andan pòt li avèk dé kantik, antré épi dé louwanj. Alò, i ka toujou bon Lè ou ka apwoché Bondyé, épi ou ka koumansé déja, ou ja ka louwé Bondyé, ou ja ka préparé atmosfè-a. Alélouya, fo atmosfè-a préparé pou ou pé antré vréman byen andan sa ou ka fè a. Alò, dézyèm bagay nou wè, kè lè ou ka jéné, jenn-lan pa ka alé san lapriyè. Alélouya. Menm si ou ka fè'y an gwoup, menm si ou ka fè'y andan asanblé'w, jenn pa ka alé san lapriyè. É fo i ni anlo lapriyè épi adorasyon. Alò, niméwo 3, lè ou ka jéné, fo ou pran tan pou konfésé. Konfésé a Dyé. Di Bondyé sa ki pa alé. Di Bondyé pwoblèm ou. Di Bondyé sa ou ka lité épi. Menm si sé an fèblès ou ni o nivo dè lachè'w, menm si sé an pansé'w, fo ou konfésé a Dyé léta'w. Si ou ni an atitid kè ou ka santi ki pa a la glwa dè Dyé, fo ou ka mennen'y mouté douvan Bondyé pou di, Senyè Jézi, na rikonnèt mwen konsa. Na rikonnèt, Senyè, aksyon sa mwen ni ka fè a, i pa agréyab a ou, Senyè, na vin a ou, na konfésé péché mwen douvan'w, paskè mwen sav ou pé délivré mwen. Fo nou alé prèmyéman a Dyé pou tout bagay, pèp dè Dyé, bon kon mové. Bondyé konnèt fèblès nou, i konnèt tout sa nou ni an tjè nou, an pansé nou ki pa agréyab a li. Tout aksyon nou ka fè, pèp dè Dyé, Bondyé konnèt an aksyon ka vini di li, an aksyon ki agréyab a li. Alò, nou pé pa twonpé Bondyé andidan anyen. Alélouya. Alò, kè Bondyé kontinyé fòtifyé'w, pèp dè Dyé. Alò, twazyèm bagay, lè ou ka jéné, fo ou konfésé douvan Bondyé. Ou ka fè sa ou vlé avan. Si ou ka antré konfésé douvan Bondyé, priyé avan ou koumansé louwanj, paskè Bondyé kay mantjé'w, sé rèlasyon'w épi Bondyé. Si ou vlé konfésé avan, prèmyé bagay ou ka konfésé. Si ou vlé priyé, mandé Bondyé padon épi koumansé louwé, pèp dè Dyé, Bondyé pa ka kondané nou. Lézòm pé kondané nou, mé Bondyé pa ka kondané'w. Alélouya, Bondyé i konnèt tjè'w, i vlé'w vwé. Bondyé konnèt tjè nou chak, mé i ka mandé nou pou rèsté vwé. Ou ni an fèblès, vini épi fèblès ou. É pa éséyé fè moun kwè kè ou sé sa ou pa yé. Rèsté sa ou yé. Moun konnèt, moun kay wè osi ou pa pafè, paskè yo menm, pèp dè Dyé, pèsonn sou latè pa pafè. Nou tout ka fè an fòt an koté. Nou tout pétèt ni atitid ki pa ka plè lézòt moun. Alélouya. Mé Jézi li menm, i ka wè nou é i enmen nou. Malgré défo nou ni an, i enmen nou, paskè sé li yonn ki kapab délivré nou. Alò, sé pou sa, lè ou ka alé a li, fo ou konfésé péché'w. Alélouya. Alò, pèp dè Dyé, katyèm bagay pou sav. Jéné sé pa an moman kè ou ka di, wi, mwen kay rèsté 4 jou san manjé é mwen kay byen mégri paskè mwen bouzwen ladjé tibwen, paskè mwen bouzwen ladjé asou pwa-sa mwen ni an. Fo pa ou motivé jenn-lan, ou ka vin a Dyé andan moman entimité, gwosè ou ni an, si ou vlé ladjé, si ou vlé pèd pwa, sa pa ni pou ou ka motivé'w an jenn-lan kè ou ka fè a. Jenn-lan ou ka fè a, menm si ou rèsté 7 jou ou ka jéné san manjé, pétèt ou kay pèd pwa, mé sa pa ni pou an sous dè motivasyon. Si ou vlé jéné pou ou pèd pwa, ou pa bouzwen di sé konsakré ou ka konsakré kò'w. Épi ou motivé pa look ou, pa mannyè kè ou yé, pa fòm-lan kè ou ni an. Alélouya. Ou pé pran jou, rèsté an mwa si ou vlé san manjé pou ou mégri. Mé si ou ka konsakré kò'w a Dyé, jenn-lan pa ni pou motivé ou ba an moman-sa ou kay pèd pwa, mé pa kité sa an tèt ou tèlman kè sé sa yonn ki an pansé'w. Paskè sa sé lachè. Sa sé lachè. Bondyé vlé nou ka kominiké épi lèspri nou. Lèspri nou, paskè si nou ka maché silon lèspri, Bib-la di nou, nou pa akonpli lézèv dè lachè. Lè nou ka maché silon lèspri, pèp dè Dyé, Bondyé ka akonpli tout chòz. Bondyé ka fè tout chòz. Bondyé ka djéri. Alélouya. Lè ou ka jéné, sé pa an moman kè ou jis kont ka rèsté san manjé. Paskè i pé ni moun ka di, wi, mwen ka jenné tout tan. Paskè yo pasé an jou san manjé, ben, yo fè 3 jou an simenn-lan kè yo pa manjé. Mé lè ou té ka rèsté san manjé a, èskè ou té di Bondyé kè ou ka vin a li pou jenné pou tèl rézon? Ou ka jenné, èskè ou pran lé tan dè priyè? Sé pa an jenn ou té ka fè, ou rèsté san manjé, sé tou. An jenn sé kè lè ou ka jenné, ou ja sav kè ou ka jenné, ou ja palé épi Bondyé, épi ou ka pran jou-a pou jenné. Kon mwen di toutalè-a, jenn pa ka alé san lapriyè, san adorasyon. Fò ou pran moman pou ou rètiré kò'w, pou kominiké épi Bondyé, paskè lè ou ka jenné, sé pa sèlman alé priyé, chanté. Bondyé osi ka kominiké'w dé choz. Alélouya. Paskè lè ou ka jenné, sé an moman entimité, an moman dè konsékrasyon. Alélouya. Glwa a Dyé. Alò, katriyèm bagay-la nou ka di a, an jenn sé pa kon an grèv dè lafen. An jenn sé pa kè ou ka pran 2, 3 jou kè ou pa ka manjé, épi ou ka di kè ou jenné. Alélouya. Alò, senkyèm bagay pou ou sav antan kè anfan dè Dyé, sé pa sèlman lézanfan dè Dyé ki ka jenné. Lé moun-lan ka fè voudou a ka jenné. Lé gwo sòsyé-a ki dèyè la ka jenné. Tout kalté tip dè sòsèlri, marabou, nenpòt sa yo ni kòm travay, nenpòt sa yo ni ka fè an ténèb-la, yo osi ka jenné. Pèp dè Dyé, sa fè kèlkè lanné mwen té ka kouté an témwanyaj asou an chèn télé, é madanm-lan té ka èspliké kè yo ka jenné lontan. Épi yo ka ba yo dé disiplin, dé bagay, pèp dè Dyé, ki trè rèd. Yo ka jenné. Alò, si ou ka jenné, èk ou menm pa motivé, pèp dè Dyé, sa vlé di ou pé antré an jenn-lan èk ou ni dé pòt ouvè, é lènmi-an osi pé vizité'w lè ou ka jenné, pèp dè Dyé. Sé pou sa, fò ou konfésé. Lè ou konfésé, ou ka fèmé lé pòt. Bondyé ka édé'w fèmé lé pòt. Fèblès-la ou ni an, Bondyé ka édé'w. Alélouya. É konsa, ou ka pé vréman jenné an mannyè ki agréyab. Alélouya. Alò, pèp dè Dyé, niméwo 5. Lé moun-lan ka fè voudou, marabou, tout sa, pèp dè Dyé, yo ka jenné. Ou pé ni an moun an fanmi'w ki vlé modi'w, ki vlé fè an bagay kont ich ou, pèp dè Dyé, i kapab jenné. I kapab fè 7 jou dè jenn, i kapab fè 15 jou dè jenn, pèp dè Dyé. S'il le faut pou i pa menm bwè, pa menm manjé, paskè i bouzwen tjwé an moun, paskè i bouzwen ich ou a échwé. Pèp dè Dyé, yo pa ni limit, yo menm ka di'w sa, ni dé moun ki té ka fè sa ka èspliké'w kè. I ni dé moun, pèp dè Dyé, ki ka èspliké'w kè yo menm té anndan dè voudou, yo menm té ka fè sentè bagay, yo té ka jenné, yo té ka rèsté san manjé, yo pa té pè, é pou yo té érisi an sa yo té ka fè a. Alélouya. Alò, pèp dè Dyé, fò nou vréman fèmé lé pòt. Paskè lè ou ka jenné, ou ka ouvè lèspri'w. Lèspri'w ka ouvè pou vréman Bondyé pé kominiké épi'w. Lèspri'w ka ouvè, pa ègzanp, si ou ka jenné pou lavi èspirityèl ou, ou vlé konsakré kò'w a Dyé paskè Bondyé ba'w an ministè. Lè ou ka alé, ou sav, lèspri'w kay ouvè pou Bondyé pé kominiké épi'w, pou Bondyé pé moutré'w dé choz, pou Bondyé pé ba'w dé révélasyon. Alò, si ou pa konnèt pou fè obstak a lènmi-an, pou koupé, pou bloké lènmi-an, pèp dè Dyé, sé konsa osi i pé vini épi pé fè'w fè dé choz. Pa ègzanp, si an moun ka fè'w anlo bagay kon méchansté, lè ou ka an jenn sa, si ou pa alé a Dyé, mandé Bondyé padon, menm pou yé bagay moun-lan ka fè'w di mal la, pèp dè Dyé, padistan ou an jenn-lan èk ou nan pòt ouvè, lènmi-an kay mennen a pansé'w tout méchansté moun-lan fè'w. Tout méchansté moun-sa-a fè'w. Lè ou an jenn èk ou konprann ou ka konsakré kò'w a Dyé, ou la ka ouvè pòt bay lènmi, é lènmi ka ba'w, ou ka priyé, épi ou ni enn an tjè'w, ou ni amèrtim an tjè'w, ou ni dé choz an tjè'w, épi ou ka di ou ka jenné. Mé non. Lè ou konprann ou ka priyé, épi ou ka mandé dé choz ou anvi wè bay vi moun-lan, Bondyé pa an jenn sa. Lènmi-an ka pran plas, paskè sa nou ka wè mentnan, lènmi-an ni moun ka jenné pou yo adoré'y, pou i pé ègzosé yo, pou yo wè an moun fè an aksidan, pou yo pé wè an bagay fèt. Alélouya. Menm lè yo vlé an moun ba yo an bagay pa fòs, yo pé ka jéné, pèp dè Dyé. Yo ka jéné pou tout rézon, kon nou, lé krétyen, pé jéné pou plizyè rézon. Alélouya. Alò, fò nou mèt an tèt nou, pèp dè Dyé, sé pa sèlman lézanfan dè Dyé ka jéné. Sé moun an ténèb-la osi, yo ka jéné. É yo pa pè fè aksyon-sa pou rivé wè sa yo ka mandé a akonpli. Alélouya. Alò, nou menm osi, lè nou ka jéné pou an bagay, ou ka jéné pou rich ou, pétèt ou bouzwen wè Dyé, wi, pou rich ou ki ka suiv mové kanmarad, ében, nenpòt lòt bagay-la ou ka jéné pou, fò ou pèsévéré. Alélouya. Nou ka wè ki mannyè sé moun-lan mouté an konplo kont Pòl. Yo di yo vlé'y mò. Yo di yo vlé'y mò. Yo rèsté kèlkè jou san bwè, san manjé. Yo di yo ka fè'y, pèp dè Dyé, jikatan yo wè Pòl mò. Alò, sé pou konfimé'w, pèp dè Dyé, moun-lan ki vlé fè méchansté-a, i ka jéné osi. Alélouya. Alò, mentnan, nou kay gadé sizyèm bagay-la pou nou sav lè nou ka jéné. Ou pé pran désizyon pou jéné pou nenpòt bagay-la ou vlé a, pèp dè Dyé, kon mwen té ka di toutalè-a. Ou pé pran désizyon mannyè ou vlé pou pé jéné. Si ou sav i ni an pwoblèm anlè lyé travay-la, ou ka priyé é ou ka di Bondyé kè ou ka fè 2 ou 3 jounen jèn pou sitiyasyon-sa anlè travay-la. Ou pé jéné, ou pé jéné bay an moun ou vizité lopital. Ou pé jéné an mannyè ou vlé, pou ki rézon ou vlé, pèp dè Dyé. Dépi rézon-sa, dépi rézon ou ka jéné an, sé an bagay kè Bondyé kay pran plézi andidan'y. Alélouya, paskè kon mwen di toutalè-a, lé méchan osi yo ka jéné. Ou pé jéné paskè i ni an sitiyasyon anndan asanblé-a. Ou pé jéné silon tout sa Bondyé kay révélé'w. É pafwa Bondyé menm kay mandé'w jéné pou sèten sitiyasyon. Ou pé di, jòdi-a mwen ka jéné bay mari mwen. Jòdi-a mwen ka jéné bay madanm mwen. Jòdi-a mwen ka jéné pou lafanmi mwen. Paskè mwen vlé moun ankò an lafanmi mwen aksèpté Jézi kòm Sovè. Ou ka mandé Bondyé brizé tout chenn, brizé tout kòd, tout sa ka tjenbé yo dan lakaptivité. Tout sa ki ni tout kou jé yo bouché, jé yo avèglé. Tout kou yo pa sansib a Lèspri dè Dyé, tout kou menm yo pa menm kwè an Dyé. Ou pé jéné pou Bondyé pé touché yo, pou Bondyé pé rann yo sansib é pou yo pé aksèpté Jézi kòm Sovè. Paskè kon nou sav, sé pa nou ki ka fè moun aksèpté Jézi. Nou ka sèlman priyé, nou ka ba yo pawòl-la, mé sé Bondyé li menm ka fè tout travay-la. Sé li menm ki ka atiré dé zam a li. Sé li menm ki ka touché tjè lé moun-lan. Ou pé ni an moun an kay ou, menm pwòp ich ou, ou ka palé'y di Jézi, ou ka moutré'y tout bagay, pèp dè Dyé. Mé sé Bondyé yonn ki kay touché tjè moun-sa an tan'y. Alélouya, mé sé bon kè nou ka di tout moun oliwon nou lavérité. Alélouya, sé pa lapenn nou kaché. Sé dé chimen ki ni. Jéné bay vwazinaj-la, ou pé jéné bay lajénès, ou ka jéné kondui pa Lésentèspri, Bondyé kay byen kontan si ou ka pran tan pou jéné, pou priyé bay lézòt. Alélouya. Alò, frè é sè, dènyé bagay-la nou kay gadé, niméwo 7, sé sa ki pé pasé lè ou kay jéné. Lè ou ka antré andan jèn, sé lè ou kay jwenn anlo tantasyon. Pa ègzanp, si ou di ou ka pran 3 jou pou fè an jèn Estè. Pèp dè Dyé, sé lè ou kay jwenn tout kalté tantasyon, ou anvi manjé tout kalté bagay ki ni. É si ou pran lòdè an moun akoté-a ka fè manjé, pèp dè Dyé, ou ka tanté. É sé pou sa an chay moun ka kasé jèn-lan. Fò ou préparé kò'w moralman. Fò ou préparé kò'w sikolojikman avan ou antré andan jèn Estè, Avan ou antré andan jèn, pa ègzanp, si ou ka jéné pou 7 jou, fò ou préparé kò'w, paskè tantasyon kay vini, sé an moman kè lènmi-an kay vin tanté'w. Alélouya. Sé an moman, pèp dè Dyé, si ou di simenn-sa, mwen ka jéné 3 jou, é 3 jou-sa, mwen pa vlé sòti a la mézon, mwen ka rèsté senpleman a la mézon, san kontak épi lòt moun, san alé palé épi dé kopen, dé kopin, dé kanmarad. Pèp dè Dyé, si ou wè ou pa fèmé téléfòn-lan, sé jou-sa, tout moun ou pa wè dépi kèlkè tan, yo kay kriyé'w, yo pansé a ou. Paskè lènmi-an bouzwen distré'w. Si ou abityé palé épi an moun, lènmi-an sav konbyen tan ou ka rèsté palé épi moun-sa. Alò, lè ou ka di ou ka fè moman jèn-sa, sé lè moun-sa ka kriyé'w. Pèp dè Dyé, lè ou ka pran tan dè jèn, koumansé prévini fanmi'w kè ou kay jéné, pòtab ou kay fèmé. É menm si pòtab-la sonnen, pou lè moman, mwen pa kay palé. Alélouya, sé an moman dè gran tantasyon. Ou ka chonjé ou ni an soup kè ou té préparé la. Soup-la té tèlman bon, épi ou ka santi gou-a ka vini an bouch ou, pèp dè Dyé, ou ka santi gou soup-la ka vini an bouch ou. Ou ka santi soup-sa, mésyé, mwen kay ay manjé'y. Mwen kay manjé'y, é lènmi-an ka mantjé'w alé manjé soup-la. Ou pa chonjé mannyè i té fè'w byen, ou té santi ou té fò, ou vini kòsto apré ou bwè'y, ou santi kè ou té pé fè tout travay ki ni an latè-a. I la pou sa. Pèp dè Dyé, Jézi ay an dézè-la, i jéné pandan 40 jou. I jéné, i jéné pandan 40 jou, 40 nwit. Lè an bout jèn-lan, lènmi-an sav an moman-sa i twè fen. I alé, i di, si ou sé Fis dè Dyé, mandé wòch-la tounen an pen. Pèp dè Dyé, i alé tanté'y. I di i ka ba'y wayòm. I di ladjé kò'w atè, paskè pawòl-la di Bondyé mé nanj ki kay tjébé'w. Nanj ki kay anpéché'w tonbé atè-a. Alélouya. Alò, sé pou moutjé'w, lènmi-an pé menm mennen'w a éséyé fè dé choz. A éséyé gadé si ou ni an sèten pwisans, an sèten pouvwa. Alélouya. Si ou antré an jwé-la, pèp dè Dyé, ou sav sé li kay kominiké'w dé choz. Paskè lè ou ka jéné, sé an kominikasyon ant ou épi Bondyé, kon nou ja wè toutalè-a, sé an rèlasyon ant ou épi Bondyé, entimité'w épi Bondyé. Kon la, lè ou ka jéné, sé an moman tan kè Bondyé ka mennen'w sansib a Lèspri. Bondyé osi vlé onksyonné'w ankò davantaj. Bondyé vlé'w alé pli lwen an ministè. Alélouya. An moman-sa, Bondyé ka ba'w dé dirèksyon. Mé lè lènmi-an vini, é ki ka di'w fè si, i ka di'w fè dé choz, pèp dè Dyé, sa vlé di i vlé pran mèt. Sa vlé di i vlé ou adoré'y. I vlé ou kwè an li. I vlé ou aksèpté sa i ka pwopozé'w. Jézi rifizé tout sa i pwopozé'y, pèp dè Dyé. Jézi, si i vlé, i té pé fè tout dézè-la tounen kon an pen. I té pé fè dlo vini an dézè-la, paskè Jézi Kris sé Dyé li menm. Alélouya. Kisa lènmi-an ni pou ofè Jézi? Jézi menm vin ofè kò'y. Jézi désann pou ofè kò'y, mé lènmi-an, i ka di'y, adoré mwen, pwostèné, adoré mwen. Adoré mwen, mwen ka ba'w tout wayòm, tout sa ki ni. Alò, pèp dè Dyé, sé menm mannyè-a, lè ou ka jéné, lènmi-an ka voyé bagay pou distré'w. Imajiné'w pafwa ou anndan gwoup ka jéné. O débi, jèn-lan ka alé byen. Mé byen souvan, si ni an moun ki ni an pòt ouvè, lènmi-an ka antré an tjè moun-lan, épi moman jèn-lan, 48 è dè jèn-lan, ében, jèn Estè-a, ében, menm si sé an jèn kè ou té fè 40 jou dè jèn, lènmi-an ka lévé an moun pou krazé moman jèn-sa. É lè ou ka gadé, atmosfè-a vin tèlman biza, ni moun ki vin annòvé, ni moun ki ni mové pansé an tjè yo. Moman jèn-lan, pito i sélé anndan bon fen, lènmi-an ka krazé jèn-lan, pèp dè Dyé. Paskè Bib-la di nou, Paskè pawòl-la ka di nou an Ézayi kè moun ka di yo ka jenné, mé yo ni pwen yo pou yo fésé anlè moun. Yo sa aché mannyè pou ka babyé, ka fè dézòd. Paskè sé sa lènmi-an kontan. Bondyé di nou an jèn konsa pa agréyab a li. Sé pou sa lè nou ka jenné, lènmi-an ka vin simen dézòd. Menm si ou a la mézon tousèl, i ka vin ni an mannyè pou kominiké'w dézòd. I ka fè'w chonjé, wi, moun-sa té fè'w sa, yonndé bagay ki pasé. Paskè i vlé kwazé jèn-nan kè ou fè a, pèp dè Dyé. Lè moman kè ou koumansé fè dé bagay ki pa la glwa dè Dyé, kòmsi di jèn-nan ou fè a pa ni valè. É sé la kè byen souvan nou ka pèd bénédiksyon nou. Nou ka jenné, nou ka jenné, mé lavi nou pa chanjé. Tout lè ki ni jèn nou la, mé pa ni ayen ki chanjé. Nou pa té ka tann vwa Bondyé, nou ni 10 an nou a lévanjil, nou pa tann vwa Bondyé. Nou pa ni entimité épi Bondyé. Nou pé pa rivé priyé, lavi spirityèl nou an menm dézòd-la. Alò, sé sa lènmi-an ka fè, lè nou ka konsakré kò nou a Dyé, i ka voyé dé distraksyon, i ka voyé moun pou twoublé moman-an, i ka voyé moun mennen dé choz. An moun ki pa té janmen ofè'w manjé, i ka vini èk an bagay ka byen santi bon, i ka di'w mwen fè gato-sa. Mwen pa sav si ou ka manjé, mé mwen santi an tjè mwen, fò mwen mennen mòso ba'w. Pèp dè Dyé, Bondyé pé pèmèt moun-sa mennen gato-a osi, sé pa sèlman lènmi-an ki pé fè. Bondyé pé pèmèt kè moun-an fè ti gato-a épi mennen'y ba'w. Paskè osi, Bondyé ka tèsté nou. Alélouya. Bondyé li menm, i ka tèsté nou. Fò nou rézisté a tantasyon, pèp dè Dyé. Nou tout, pèp dè Dyé, nou ka kité kò nou tonbé an tantasyon. Nou tout, nou tout. Alélouya. Alò, sé pou sa, nou pa ni a jijé frè nou, sè nou. Paskè sé Bondyé ka fè nou gras si nou pé tjenbé. Alélouya. Paskè sé Bondyé ka fè nou gras si nou pé tjenbé. Bib-la di, jis-la ka tonbé sèt fwa, mé i ka rèlévé. Alélouya. Ou pé tonbé an fwa, dé fwa, twa fwa, kat fwa, senk fwa, jiska sèt fwa, mé Bib-la di ou ka rèlévé. Fò ou pa rèsté atè. Fò ou pa rèsté an péché-a, fò ou pa rèsté an labou-a. Alélouya, Bondyé sé an Dyé dè padon. Pèp dè Dyé, nou ka wè an nonm dan Labib ki té enmen jenné anlo. Sé Danyèl. Danyèl té ka pran tan jenné, i té ka chaché fas Bondyé. I té nan koté byen prési, i té ka mé kò'y pou i té priyé, pou i té chaché Bondyé. An Danyèl 9, vèsé 3 ka di, Danyèl té ka jenné, Danyèl té ka chaché fas Bondyé an priyè é siplikasyon. I té ka alé a Dyé, i té ka priyé, i té ka sipliyé Bondyé. Danyèl sé an pwofèt ki té ka priyé bay pèp Izrayèl la. Alélouya. I té ka alé a Dyé pa senpleman pou kò'y. I té ka alé priyé osi bay lézòt. Alélouya. Alélouya. An Jowèl chapit 2 vèsé 12 ka di, pèp dè Dyé, pétèt ou pé jwenn li andan lòt vèsé, silon Bib-la ou ni an. Alò, vèsé-a ka di kè Bondyé ka di, si nou rètounen a li épi tjè nou, an jenné é priyé, chaché fas li, menm si ou ka pléré dé lam douvan'y, pèp dè Dyé, i kay tann nou, sé sa i ka chaché. I kay tann nou. Alélouya, vin a li, vin a li épi tout tjè'w. Alélouya, glwa a Dyé, mèsi Senyè. Bondyé konnèt pwoblèm-lan ou ni an. Bondyé sav si ou ka pléré, i ka sav ègzaktèman kisa ou ni. Menm avan ou pran tan pou jenné, pou kriyé a li, pou vini chaché fas li, i ka konnèt. Bondyé di Danyèl osi, avan i té ouvè bouch li, i té ka réponn li. Avan ou ouvè bouch ou, Bondyé ka sav, Bondyé i konnèt tjè'w. Bondyé i konnèt tjè'w, i konnèt bizwen'w. Alélouya. Alò, pèp dè Dyé, kontinyé fòtifyé kò'w an Jézi Kris, paskè sé li yonn ki chimen, lavérité, lavi. Nou pa ka viv pou plè lézòt. Nou enmen frè nou, sè nou, nou enmen fanmi nou. Mé nou ka viv pou plè a Dyé. Alélouya. Alò, pèp dè Dyé, nou kay gadé sa pawòl Bondyé ka di nou, sa Jézi ka di nou, lè nou ka jenné. an Matyé chapit 6, vèsé 16 a 18. Lè nou ka jéné, pa mété fijaj nou andan mannyè kon sé ipokrit-la, ki ka rann fijaj yo an mannyè twis, an mannyè pou moutré tout moun kè yo ka jéné. Bondyé ka di, lè moun-lan ka fè sa, i kay jwenn rékonpans li. Vèsé 17 la ka di, Jézi té ka di an vèsé sa-a, lè yo ka jéné, fo yo ka pafimé tèt yo, lavé fijaj yo. Alélouya. Pèp dè Dyé, sa vlé di kè ou ka préparé kò'w a jéné. Pétèt nou pa fè'y an mannyè yo té ka fè'y, mé sa vlé di i nan préparasyon a fè. Préparé tjè nou, konfésé, fè dé choz pou nou pé alé a Dyé, pou nou pé alé jéné, pou nou antré andan rèlasyon épi Bondyé, pou nou pé ni an entimité épi Bondyé. I nan mannyè a préparé kò nou, vèsé-a ka moutré avan nou alé. Menm si ou pa fè'y mannyè yo ka fè'y la, mé pèp dè Dyé, nou ni an mannyè a fè. Vèsé 18 la ka di'w, afen kè ou pa ka moutré kò'w ozòm kè ou ka jéné, mé ou ka vini a Papa'w ki an syèl-la, mé ou ka vini jéné a Dyé envizib la, ki la ka wè tout choz. Alélouya. É Papa'w ki ka wè an lyé sékré a, i kay ba ou rékonpans ou. Alélouya, alélouya. Bondyé sé an Dyé gran, an Dyé damou, an Dyé dè mizérikòd. Lè nou ka alé a Dyé, sé pa kòmsi sé vè lézòm nou ka alé. Nou ka alé a Dyé ki si gran, an Dyé damou, an Dyé dè konpasyon. Alélouya. Dyé, alélouya. Alò, frè é sè, nou kay gadé sa pawòl Bondyé ka di nou. An Matyé chapit 17, vèsé 19 a 21. Ou pé li tout pasaj-la, pèp dè Dyé, mwen jis kont ka èspliké. Alélouya. Alò, sé disip-la vini bò Jézi é yo di poukisa yo pa té sa chasé an lèspri ki té andan an jennonm. Jézi réponn yo èki di yo, sé akòz dè enkrédilité yo. Jézi di yo ankò, an vérité, i ka di yo, si yo ni lafwa kon an ti grenn moutad, pèp dè Dyé, yo kay di montangn-lan déplasé kò'y é transpòté kò'y andan lòt andwa, é pèp dè Dyé, montangn-lan kay déplasé, paskè pa ni anyen ki enposib. Vèsé 21 an, pèp dè Dyé ka di, mé sentèsé denmou-sa ka sòti pa jèn é lapriyè. Lè ou ka priyé épi ou ka jéné, sé konsa. Lè ou ka priyé é jéné, sé konsa sentè lèspri, sentè bagay ka sòti, sentè lyen ka koupé, pèp dè Dyé. Sé konsa ou ka risivwè délivrans, é osi lè ou ka priyé bay an lòt moun, moun-lan pé risivwè délivrans li. Menm si moun-sa pa jéné. Mé lè moun-lan osi sav, i mandé lapriyè, pèp dè Dyé, moun-lan bouzwen délivrans, fò moun-lan osi ka jéné pou lèspri-a osi pé kité kò'y. Menm si moun-lan kay priyé ba'y la pou an tan dè priyè, si sé an gwoup, gwoup-la ka mé kò yo an priyè é jèn, mé moun-sa osi, fò yo mandé moun-sa jéné osi, pèp dè Dyé. Paskè Bib-la di nou, i ni sentè lèspri ka sòti pa jèn é priyè. Sa vlé di moun-lan pé jéné bay kò'y pou Bondyé délivré'y. Kon nou sav osi, pèp dè Dyé, i ni otodélivrans. Mwen pé wè mwen nan pwoblèm, mwen pé jéné osi é mandé Bondyé délivré mwen. Paskè lè ou ka gadé, sé lafwa ki ka akonpli dé chòz. Paskè sa Jézi èspliké yo a, si yo ni lafwa kon an ti grenn moutad, yo ka di montangn-lan déplasé é jété kò'y an lanmè-a. Yo ka di déplasé, i ka déplasé. Alò, menm mannyè-a, si nou ni lafwa, nou pé fè osi otodélivrans asou pwòp kò nou. Paskè nou ka rikonnèt nou angrasé dépi kèlkè jou, i nan boul-la ki nou angrasé, ka mennen nou a pansé, a réfléchi dé bagay ki pa a la glwa dè Dyé. Nou ni dwa di bagay sa-a, lèspri-sa-a, sòti an kò nou, bagay sa ki la, ki vlé mennen maladi-a, déplasé o non dè Jézi Kris dè Nazarèt. Alélouya, Bondyé di nou sé pa lafwa. Fo lè ou ka jéné, lè ou ka priyé, ou ni lafwa. Paskè silon sé an grèv dè lafen. Silon disènèman'w pa kay dévlopé pou wè lè i ni an kankan ka pété lè ou ka jéné, sé paskè lènmi-an la. I ni dé moun ka rèpwoché dé bagay, ka mennen dé bagay dépi ansyen mouté. Pèp dè Dyé, andan jèn sa pa ni plas li. Andan jèn dé bagay pasé, dé bagay kè moun té fè, moun té bay pasé, fo vréman ou mé sa dè koté, pa mennen sa mouté. Paskè si an moun ka vin mandé an moun padon andan jèn, épi ka di wi, paskè ou fè mwen sa, ou fè mwen sa, i ni tèlman lontan moun-lan ka mennen sa mouté. Lè i sav moun-lan i ka di sa, pétèt pa kay aksèpté'y, pèp dè Dyé. Sa sé jis kon an mannyè lènmi-an chwazi pou antré pou kwazé moman jèn sa. Alò, pèp dè Dyé, i ni an lòt bagay pou nou sav. Lè ou ka jéné, sé pa an bagay pou fè kon an woutin. Sé pa an bagay pou fè pa dabitid. Lè ou ka jéné, sé an bagay ki trè byen. Sé an bagay ki ni an signifikasyon. Ou ka alé a Dyé paskè ou vlé Dyé ranpli'w. Ou ka alé a Dyé paskè ou vlé Dyé rènouvlé'w. Byen souvan, ou té ka ladjé lanmen Bondyé. Byen souvan, ou té ni vizyon, épi ou ka wè i ni bagay ki pasé an lavi'w ki fè ou té dégouté, ou pétèt té kité asanblé'w, i ni sèten bagay ki fè. I ni sèten bagay ki pasé an lavi'w. Ou ka alé pou Bondyé pé rènouvlé'w. Kon mwen di, ni plizyè mannyè pou jéné pou plizyè rézon. Mé si ou ka jéné pou lavi èspirityèl ou, fo ou pa alé jéné kon bagay ou ka pran pou fè pa dabitid. Pa jis kont alé pa dabitid. Alélouya. Kè Bondyé kontinyé béni'w, frè é sè. Mwen ka èspéré vidéo-a édé'w, pèp dè Dyé, i ni sa ki pou, i ni sa ki kont, sé pa grav. Bondyé, Jézi Kris vini mò asou kwa, i ni moun ka kwè, i ni moun ki pa kwè. Nou pé pa fòsé pèsonn. Alò, pèp dè Dyé, sé la mwen ka di ovwa pou jòdi-a. Mèsi a tout lé zabòné ankò, ou ki ka ankourajé mwen. Nou ka kontinyé fè wayòm Bondyé grandi pou glwa li, pèp dè Dyé. À la prochaine, silon volonté Bondyé. Alélouya.